See ühine laul, see liidab, see vaimustab ja see on midagi erilist. Ja mis seal öelda, aga meil ikka tegutseb ju vabariigis väga palju koore ja seal hulgas ka, ma võin rõõmuga ka märkida, et ka koolikoorid on päris tublid ja tütarlaste koorid ja nii edasi, nii et ikka eestlane on küll laulurahvas, aga see on just see organiseeritud laul on eestlasele loomulik, aga niisugune seltskonna laul kipub millegi pärast minu arust ära väsima, et varasematel aegadel oli nagu seda seltskonna laulu rohkem kui praegu. Laulmine ja mets, eks need on inimese elus väga seotud omavahel. Inimene kuulub ju loodusesse ja loodus mõjutab inimese tegevust, elulaadi. Mets ise laulab ka, mitte ainult mehed ja üldse inimesed. Mets laulab, mets mühab ümber ringi, nii nagu ütleb Mart Saar oma väga tuntud koorilaulus Põhjavaim. Mets mühab ümber ringi. Ja neid laule on väga palju loodud, mis kõnelevad metsast, kõnelevad üksikutest puudest ja loodusest üldse, aga Eestimaa loodus ju koosnebki väga palju metsast ja puudest. No, metsast oleme me loomulikult kõik tulnud ja me oleme väga uhked, et meie Eestimaa territooriumist pool on kaetud metsaga. Metsasuse protsent on veel 50 ja sellega me oleme viie esimese riigi hulgas metsarohkuselt ühe elaniku kohta, nii et peaministri see püstitatud loosung jõuda Euroopas viie parema riigi hulka on metsanduse alal juba täidetud. Mēs šī unikāla ekosistēma no tā viedokļa, ka tas ir viena no galvenām tā funkcijām ir attīrīt mūsu gaisu, tātad piesaistīt CO2 emisijas. Un katrā ziņā dot tādu vidi patvērumu ļoti, ļoti daudzām sugām, kas nodrošina mūsu bioloģisko daudzveidību, mūsu dabas daudzveidību. Tas ir patvērums dzīvnieku sugām, tas ir ļoti liels iespējas cilvēkiem, iegūt tajā sev tik svarīgas dzīvē nepieciešamas lietas tautsaimniecībā, nepieciešamas lietas tīri vai nu, tā pārtikā, tad estētiski tas ir rekreatīvas iespējas. Estētisko baudījumu, gūt nodarboties ar sportu, nodarboties ar medībām, iegūt mežu blakus produktus, tās ir ogas sēnes. Tas ir nu, viena no neizsmeļamākām bagātībām, ko mums dod mežs. Ir sevišķi mūsu valstī Latvijā, kur mežainums sastāv 52%.
ir pierādīts, ka 80% Latvijas iedzīvotāji izmanto šīs iespējas, ko dod mežs, gan no tāda estētiskā baudījuma viedokļa, gan no visu pārējā. Ja, vi brukar ju tala om skog till nytta för alla i vår organisation och det är ju den målbild vi jobbar emot. Och då kan man säga att från 94 när miljömålet och produktionsmålet jämställdes så har nya frågor vuxit fram som har blivit viktigare och viktigare. Och det är inte minst rekreation och friluftsliv. Vi vet att det har en stor folkhälsoeffekt som är viktig. Det kan också utveckla turistmöjligheter. Så den typen av frågor har nog ökat i intresse. Energifrågorna har ju blivit en ny stor fråga också. Kulturmiljö, naturvårdsfrågor efter 94 har ju vuxit också. Men vi har samtidigt sagt att produktionen är inte mindre viktig. Det gäller bara att ståndårsanpassa den och kanske sprida riskerna mer än vad vi tidigare har gjort. Med fler trädslag, fler skogstyper. För vi vet inte i framtiden vad som kommer efterfrågas. Vi behöver stabilare skogsekosystem också för att möta framtida klimatförändringar och liknande. Så det anses viktigt idag att jobba vidare med. Sprida riskerna och hitta flera nyttor som har vuxit fram de senaste 20-30 åren. Då. Ja, skogen är en fantastisk resurs. Den växer varje år. Fotosyntesen tickar och går när solen skiner. Och när vi har räknat på råvarutillgångarna för Braviken-industrin, sågverk och pappersbruk, så kommer vi till att vi långt, långt in i framtiden, så långt någon människa överhuvudtaget kan bedöma, kommer att kunna hämta råvara, granråvara, till den här industrin inom 10 mils avstånd. Och dessutom finns det möjligheter för oss att öka skogstillväxten genom ännu bättre skogsskötsel. Och då kan vi antingen öka produktionen eller också kan vi minska avståndet som vi behöver hämta råvaror. Och då är det värt att observera att det vi använder här är bara gran. Och gran är knappt hälften av det som finns i våra skogar. Så att tall och björk och andra trädslag finns för annan användning. Om vi pratar att använda mer biobränslen ur skogen så tror jag att vi har stora möjligheter att göra det också i en ökad utsträckning utan stora negativa effekter. Det som är viktigt att följa det är att se hur påverkar skogens tillväxt, för att skogens tillväxt är viktig för upptagningen av koldioxid. Och därför är det också angeläget att följa rörande exempelvis askåterföring, saker som gödsling i vissa skogar och se, göra bedömningar, noga tänka efter hur man hanterar de här frågorna. För det kan finnas risker om man tar ett väldigt kraftigt uttag eller om man gör det på ett olämpligt sätt, att man skadar den biologiska mångfalden eller skadar tillväxten. Men jag är övertygad också om att det går att göra på ett klokt sätt utan att vi får negativa effekter. Jag är övertygad om att vi kommer till att få än mer effektiva applikationer, maskiner och bilar och så att vi använder den energi som vi sätter in i en sektor mer effektivt än vad vi gör idag. Väldigt mycket mer effektivt än vad vi gjorde för något decennier sedan. Samtidigt som vi utnyttjar vår biomassa till exempel på ett än klokare och än förnuftigare sätt. Och kanske använder också mer av vår biomassa till att få fram mer drivmedel ifrån. För det är ju den smala sektorn som är kanske lite problematiskt att komma så där alldeles jättelångt i. Es domāju, ka Latvijas gadījumā un arī Vidzemes gadījumā tas ir grūti pārvērtēt viņas nozīmi, jo viņa ļoti liela. Mēs varam sākt ar to, kādu daļu no Latvijas vispār sedz meži. Un manā uzskatā, ja mēs ar visu uzskaitītu, tas jau ir stipri pāri pa 55% no visas Latvijas teritorijas. Un Vidzemē es domāju, ka arī ir pietiekam daudz, un otrkārt Latvijā aug ļoti kvalitatīvi meži. Tā skaitā gan skuju koki, gan lapu koki. Un, protams, arī es domāju, ka mēs pēdējos 20 gados esam diezgan labi iemācījušies arī viņus izmantot. Tā kad to nozīmi nevar pārvērtēt, jo
Tā ir viena no galvenām tautsaimniecības nozarēm, to rāda visi skaitļi. Un, protams, arī mēs visu laiku pie tā strādājam, un tāpēc ir arī šis projekts, lai mēs paaugstinātu šo te pievienoto vērtību katram koku kubikmetram, ko mēs Latvijā iegūstam. Un pēdējais, ko es gribētu uzsvērt, ka mēs ļoti arī nopietni nodarbojamies ar meža atjaunošanu, gan ar mākslīgo, gan ar dabīgo, un Latvijā kopumā gan privātajos mežos, gan valsts mežos viss ir ļoti labi un no mums var tikai mācīties. Protams, jāpasaka paldies arī unikāliem dabas apstākļiem Latvijā, kur mežu nevar neizaudzēt jebkurā teritorijā, jebkurā platībā, izņemot, protams, uz jūras un uz ūdens. Nu, jo Latvijā jau meži sadalīti divās daļās. Ir, nu, puse ir valsts meža. Valsts meža apsaimnieko Latvijas valsts meži uzņēma, ko izveidoja. Un ir, pārējais ir privātās visas meža teritorijas. Un, teiksim tā, ka Latvijas valsts mežos es pārsvarā tikai darbojos Austru un Rietumu vidzemē, jo, teiksim, par šito reģionu es teiktu, kad ļoti labi viss ir, pat citiem reģioniem es nemāk tā nu, konkrēti pateikt, bet jā, kopējā skatījumā jau man liekas, kad ir labi. Privātais sektors, nu, tas jau atkal ir, nu, kad privātais sektors, jā, vai likumdošana, vai kas tur traucē, teiksim, vairāk apvienoties privāti meža turētājs kopā, jā, un ir kur kāds privātais vispār neliekās, nezinis, jā, pa savām meža platībām, ļoti liela jau cilvēku daļa jau izprot un kop savus mežus, jā. Tā kā, nu, galīgi nevar teikt, kad... Jā, nu, 90. Gados to jūta, ja, kad, teiksim, nu, tā darbība mazāk notiek, bet tagad jau, nu, pēdējos 8-10 gadus jau, nu, viss notiek uz labu. Jā, nu, ja runājam par koksnes kā kurināmā izmantošana Latvijā, nu, tad mēs visi zinām, ka tam ir ļoti, ļoti senas saknes, jo, nu, Latvija tomēr ir zeme, kurā ir ziemas, un kurā vienmēr ir cilvēki meklējuši iespēju, nu, kā tās mājas sasildīt. Nu, un, protams, tā kā vienlaiks Latvija ir arī zeme, kas ir bagāta ar koksni, un resurs, kurš ir tepat uz vietas pieejams, kurš atjaunojās, tad pilnīgi loģiski ir arī tas, kad malkas koksnes izmantošana, nu, tā ir ļoti sena. Šī brīža situācijā mēs esam jau nonākuši pie tā jautājuma, vai mēs caur šo nu, to klasisko apkuri ar malku, vai mēs tiešām izmantojam visu to enerģiju, ko īstenībā šī koksne mums var dot. Un tas ir tas jautājums par to, vai ka mums šobrīd ir jādomā vairāk par kvalitatīvu šīs enerģijas izmantošanu. Un tas jau ir saistīts jau ar šīm koksnes enerģijas nu, jaunajām iegūs iekārtām. Tā ir koģenerācija, tas ir biogāze un tā tālāk. Tāpēc ir ļoti labi, ka mums ir ļoti, ļoti liels procents, ko mēs varam arī teikt, ka mums ir šī koksne kā kurināmais, bet tai pašā laikā manuprāt, svarīgākais jautājums ir par šīs izmantošanas efektivitāti un ērtumu, protams, jo mēs paši zinām, cik daudz darbu ir jāiegulda, lai mēs varētu beigās to pagalu tai krāsni ielikt. Nu, šajā siltumnīcā piķējam sējeņus stadijā, kad viņi ir sasnieguši vajadzīgo lielumu. Tad pildām kasetēs ar attiecīgo substrātu vai lapu koku vai skuju koku. Un notiek piķēšanas darbi. Un šeit arī viņi turpina augšanu, kamēr sasniedz apmēram šāds lielums ir jau, tad jau vedam laukā, pieradinam un tālāk aiziet uz stādīšanu. Apmēram arī kaut kur 2 mēnešus viņi aug šeit, un tad vedam laukā un pēc tam attiecīgi. Tā kā praktiski visi šie vēl ir no pagājušā gada, vēlē ir rudenī piķējums, bet visi šie pārējie ir šā gada piķējums. Un arī līdz rudenim viņi būs gatavi stādīšanai laukā.
tos arī visus izstādīsim. Skaidrojums ir tas, ka varbūt ka cilvēki Latvijā vairāk ir palikuši pie dabas, jo Latvija arī izmanto, mēs izmantojam šos mazdārziņus, kur audzējam pašā pārtika, pašā sagādājam malku. Un ja varbūt tas labajos laikos, varbūt mēs vēl sākam domāt, ka vajadzētu kaut ko varbūt dārgāk iegādāties, tad tajos brīžos, kad varbūt cilvēkiem paliek grūtāk, tad viņi to arī spēja novērtēt. Un otrs ir arī, ja mēs paskatāmies ar to pašu zaļo domāšanu, kamēr mēs šo, cik mēs patērējam enerģijas, lai mēs gāzi vai ogles vai nafta kaut kur no 1000 km attāluma pārtransportētu līdz šajienai, vēl izmanto to visu, ja mums šeit pat kurināmais aug blaks, tas vienkārši būtu muļķīgi, varbūt to neizmantot. Ja? Tāpēc es domāju, ka tas ir pareizs solis bijis visu laiku, un, protams, kad ir varbūt, ka vajadzīgs ir modernizēt katlmājas, varbūt, ka mums nevajag kurināt šo 3-metrīgo malku, kur ir varbūt vajadzīgi tik daudz cilvēku, kas arī nav slikti šad tad, jā, jo cilvēkiem ir darbs. Jā, varbūt, ka to var modernizēt šīs, varbūt ar šķeldu šīs katlmājas un pārbūvēt, bet es domāju, ka Latvijā varbūt izņemot daļai Rīgas būtu visai jāspēj pašais jau nodrošināt ar siltumu enerģiju. Tā kā. Nu, pirmām kārtām jau droši vien varbūt nevajadzētu raudzīties uz to, ka kaut kādu mecenātismu vai vienkārši labdarību, bet visticamāk ir jāraugās uz to, kāds ir kopējais gūms ekonomikai no tā. Un, protams, ja ekonomika ir gūms, tad arī ir visi pārējie, teiksim tā, ja tos drīkst savu par blakus faktoriem, tās ir darba vietas, tā ir sakārtot sociālā vide, jā, labklājība un tā tālāk un tā joprojām. Un šeit varbūt tas būtiskākais faktors vai arguments ir tas, ka ja mēs aizvietojam, teiksim, importētu energoresursu ar vietējo, tad, protams, kas ar to naudiņu notiek, viņi tā kā paliek Latvijā. Varbūt tur, kur viņi ir vairāk vajadzīgi tieši Latvijas laukos, tur, kur ir šie meži un lauki, tur, kur mums aug šī biomasa. Un, teiksim, ja paskatās uz šiem kopējiem skaitļiem, kas tiek maksāts patreiz par enerģiju, kas tiek importēta, un, ja teiksim, kaut vai daļa no tā vai būtiska daļa no tā palikt Latvijā, tad mūsu ekonomikai būtu milzīgs uzrāviens vai grūdiens, teiksim, attīstības virzienā. Un tas, protams, ģenerētu daudz darba vietas, un tas, protams, ģenerētu labklājības, teiksim, attīstību un ekonomikas uzplaukumu. Jo, teiksim, koksnes resurss kā tāds, šī biomasa, visticamāk, ka tas ir nākotnes enerģijas avots, galvenais nākotnes enerģijas avots, tāpēc, ka tas ir atjaunojams, tas ir vidē draudzīgs, un tas, kad viņš nav jātransportē milzīgas attālumus, kad viņš ir vietējs. Un līdz ar to, teiksim, tiek panākt šī ideālā sakarība starp visiem šiem faktoriem. Cits jautājums, vai mēs ražojam siltumu enerģiju, vai mēs ražojam elektroenerģiju, vai mēs ražojam šķidro degvielu, jā. Par ko arī tagad daudz tiek runāts otrās paudzes biodegvielas no biomasas, kas, protams, droši vien ir nākotne tehnoloģijām attīstoties. Vi är ju idag en samlingspunkt för väldigt många som jobbar med miljöteknikfrågor. Vi har dragit igång en del utvecklingsprojekt som förfallt är affärsinriktade och vi kommer att försöka dra igång fler sådana och utöka den verksamheten. Det innebär att vi får små och medelstora företag att träffa varandra, börja och skapa affärsmöjligheter som de aldrig skulle kommit i närheten av annars. Och då har vi ett antal goda exempel och jag ska strax åka till vår kommun, en av våra ägare i kommunen i Norrköping och berätta om ett sånt här projekt där vi alltså har fått ett tiotal företag att skapa nya affärer som inte alls fanns innan och ett antal arbetstillfällen. Vi fanns inte när man drog igång biogassatsningen, men hade man haft en sån här organisation här i Linköping till exempel, när det drog igång så hade det också väsentligt underlättat det arbetet. Och det är ett område där vi har skapat 300 arbetstillfällen i regionen när olika aktörer har varit inne och byggt upp en verksamhet runt biogas. Och där får ju samhället en direkt nytta av att man har den här typen av projekt igång. Att man får arbetstillfällen, man får en omsättning och inte nog med det så har vi fått en väsentligt mycket bättre stadsmiljö när det gäller luftkvalitet och annat eftersom vi har bytt ut alla våra bussar i våra städer går på biogas, sopbilarna går på biogas, de flesta taxibilar går på biogas,
ett stort antal personbilar går på biogas. Och där har vi fått en hälsoeffekt och en miljöeffekt där vi räknar att ungefär 7% av allt fordonsbränsle är biogas, 5% låginblandning i diesel och bensin och sen ytterligare etanolanvändning. Så kanske 15% av allt bränsle här är förnybart. Och det, den här typen av effekter kan man uppnå. Det behövs ofta någon som katalyserar igång den här typen av processer. Och det behövs en neutral aktör som inte har en egen vinning av det här. Vi kan vara en sån aktör till exempel. Energikontoret som vi har här är en annan sån aktör där, och universitetet kan vara en tredje. Och här är lite olika växelspel beroende på vilka projekt det är, men här kan man göra ganska stor nytta. Och framförallt riktar vi oss mot de små och medelstora företagen för att hjälpa dem att växa och hjälpa dem att våga gå ut på export. Et üks selline hea algatus on olemas Setomaal, et Setomaa kogukonnad otsustasid luua ühise organisatsiooni selleks, et edendada kohaliku ressursi kasutamist ja just nimelt energeetikas, ehk piirijärgse energiaarenduse. See on nagu selline hea näide selles, kuidas kogukond on pannud selja kokku ja soovib kasutada ära energeetikat oma piirkonna arenguks. Teised head näited on sellised, kus kaugküte on viidud või hoitud siis taastuvate allikate, ehk eriti biomassi ja puitkütuste peal. Ehk siin on nagu meil mitmeid väikelinnu, meil on olemas Tartu linn ja tänu sellele võib selgelt täna nagu juba öelda, et need on nagu võitjad pooled sellepärast, et energia hind on nendes omavalitsustes olnud madalam kui fossiilseid kütuseid kasutavates asulates. Ehk et ka täna energiaagentuur on päris mitmeid kordi ja päris mitmeid omavalitsusi käinud nõustamas, kus on katlamajad, kaugküte katlamajad just eelkõige, mis kasutavad fossiilseid kütuseid ja täna nad oma hindadega hädas. Ehk et alternatiivina pakutaksegi kas biomassi või siis soojuspumpasid. Ehk et see näitab seda, et omavalitsus kaasates eksperte võib saavutada olulise kulude kokkuhoiu just nimelt energia kasutamisega koha pealt. Par šķeldes ražošanu, es domāju, ka šķeldes katlamājas turpina savu uzvaras gājienu Latvijā. Viņas ar katru dienu rodās ar vienu vairāk. Es cenšos arī visas apbraukt un jau šī lieta man interesē un apskatīties jaunākās tehnoloģijas. Arī šodien bija cēsīs beidzot, viņi gatavojās šim momentam 8 gadus gāju uz to šķeldes katlamāju. Šodien tika iemūrēta kapsula pamatos jaunās katlamājas, kurā būs 7 megavati katlu jauda ar šķeldu, 2 megavati un 5 megavati, 2 apkures katli. Šis ir ļoti progresīvs arī Skandināvijas valstīs, kur es biju pieredzē praktiski 90% tiek kurināts ar šķeldu, jo arī cenu ziņā cēsīs ir visdārgākā apkure Latvijā praktiski, jo viņi kurina tikai ar gāzi. Man arī divi gāzes katli rezervēja, jo dzīvot ar šķeldes katlu nebūtu gāzes rezervēja diezgan bēdīgi. Jo, tāpēc, ka tur gāze ir pielietas sērkots, viņa tā kā pierk līdz gāzes un viņa dek tur nekas praktiski nevar sabojāties gandrīz. Šķeldes katlumā ir transportie, reduktori, motori, viss griežās, tas, kas viss griežās, tas lūst. Kā likums, tāpēc problēma ir vairāk, bet cena ir, mantoties, ir viena no zemākajām cenām, varētu teikt, Latvijā 30 latu megavats, tas ir ļoti zema. Meie puhul võibolla kõige olulisem faktor sellises riskimaanduses on see, et me oleme esimene siiamani ainus muud kütust kui maagaasi soojuse tootmisel kasutav ettevõte Tallinnas. Ehk seni siis 2009. aastani oli kogu kaugküte toodetud gaasist. Osaliselt küll siis koostootmise režiimis Iru elektrijaamas, aga see oli riskantne oli risk seisnes selles, kui mingil põhjusel gaasitarned peaksid katkema. Ma ei väida, et see peaks olema poliitilisel põhjusel. See võib olla täiesti tehniline põhjus, mis ka realiseerus korra. Aga õnneks mitte katastroofiliste tagajärgidega, kuna katkestus oli ainult tundide pikkune. Aga meie suudaksime kaugküte võrgu hoida vähemalt külmumispiirist üleval pool pika gaasitarne häire puhul.
mis puudutab need kaugkütte ettevõtete käigus hoidmist juhul, kui elektrisüsteem on häiritud, siis jah, on võimalik koostootmisjaamu hoida töös saarena, ehk töötada nii-öelda oma tarbele, pumbata võrgus vettringi, anda sinna soojusenergiat. Norrköpings kommun fick det ena priset som var ett pris för stora energipriset som är en stor konsultfirma Sweco och Ny Teknik som är ingenjörernas veckotidning som gav det här priset för deras arbete med industrisymbiosen ute på Händelö. Det är en liten ö som ligger alldeles utanför stadskärnan där man har kopplat ihop ett antal industrier med varandra där man använder varandras restprodukt och restenergier senare i processen så att man har fått otroligt hög effektivitet i sin verksamhet. Kärnan i det där är ett kraftvärmeverk drivet av biomassa i huvudsak och där driver man sedan en etanolfabrik, man förser den med ånga och etanolfabriken lämnar sin restprodukt, en del av sin restprodukt till en biogasanläggning i närheten. Så att det här hänger ihop då väldigt mycket och man tar hand om restprodukten från biogasen som blir gödsel på åkarna där man odlar spannmålen som går till etanolfabriken och så vidare. Man har alltså, mitt i det här ligger till exempel världens mest effektiva spannmålsbaserade etanolfabrik med en energifaktor 1-5. Effektivitetsfaktor 1-5, vilket är unikt i världen. Det andra priset gick till Tekniska verken som är Linköpings kommuns helägda dotterbolag för att producera en massa nyttigheter som vatten, el, värme och så vidare. De fick sitt pris för att se på sopor, inte som en ändprodukt utan som en startprodukt. Och det priset kallades för årets gröna kapitalist och gavs av tidningen Veckans Affärer som är en tidning som kommer ut en gång i veckan och handlar då om affärer såklart. Och vi är väldigt stolta i regionen. Det roliga är att det här är som långt arbete långt tillbaka i tiden som har gett resultat. Och det är också affärsdrivet ska jag säga. Det här handlar mycket om att bygga affärer runt avfallshantering och inte bara att se det som ett problem. Vi har i regionen ett motto som säger hur kan vi vända avfallsproblem till att bli affärsmöjligheter och det här är två jättebra exempel. Det kommer att betyda mycket för Sveriges ekonomi. Det kommer att betyda att vi måste öka aktiviteten runt att få fram de förnybara bränslena och drivmedlen. För vi vill ju fortsätta att både ha värmt i våra byggnader, våra hus men också till exempel fortsätta att kunna köra bil. Men det innebär också att vi måste satsa väldigt mycket kunskap och pengar på att använda oss av så lite energi som möjligt. Alltså energieffektivisera även i fortsättningen. Och jag tror att eftersom vi ligger i framkant så kan detta bli en bra sak för att sprida kunskap och därmed exportera kunskap som vi också kan tjäna pengar på och sysselsätta människor omkring till andra delar av världen. Nej, att de har blivit viktigare det hänger egentligen samman med Rio-konferensen. Och det som vårt land jämte många andra länder har förbundit sig till då, att utöva ett ekologiskt uthålligt skogsbruk. Sen har man undan för undan försökt att definiera vad innebär det. Och då har man kommit fram till att en hel del bristvaror behöver återskapas för att vi ska säga oss bedriva ett uthålligt skogsbruk. Kanske är det därför som att fokus just på miljöfrågorna har ökat. Vi pratar också om mera blandskogar för att möta framtidens klimat och så vidare som är väldigt aktuella idag. Samtidigt som vi behöver de här kvaliteterna med energi för att mildra effekterna av växthuseffekt och liknande. Så att det är många sådana miljöfrågor som påverkar oss mycket mer idag än vad det gjorde för 30 år sedan. Helt klart. Och så har vi förbundit oss internationellt och nationellt genom vår skogspolitik och överenskommelse med de här olika konventionerna. Nagoya var det sist och Rio startade väl med en gång i tiden, 93 eller 91 var väl det förresten. Så det är väl sådana faktorer som gör att fokus på miljö har ökat i skogen. Metsantus ja inimesed on oma kitsal nii-öelda
majanduslikul moel märkavad seda ja linna inimene, kes on metsast võõrdunud, tema märkab seda ainult kui puhkepaika. Ja ühel või teisel viisil on kõik inimesed, kõik need huvirühmad metsast võõrdunud praegusel ajal. Ja see, et nüüd uuesti seda kokku viia, seda aru saama, et kui suur tähtsus on mets, ütleme ausalt, meie identiteedi jaoks, seda peaks kindlasti palju rohkem esile tooma ühiskonna ja avalikus ees. Thank you.